Hai bu phai. Binoi di berselama. Di bara motan borok da hai bu phai. Di bara motan borok cipian borok tabung tiga sal kai anu bu payu. Borok bukha. CPM ni borok CPM bai di bara motan borok. Bui ko doton som ta. Punuk de. Kislangkan punuk de khulok oi. Di bara motan mungoi CPM rok khai bu phai ora. Lolit bazar parawa aira kami wo yak rok bu bai kha totara rok doto jagan bu bai kha totara rok sebo. Ora khulok punuk de. Kislang rok oi ko somsaja. Khulok yak no de. Bog rogola thirubo nok rok bo sabai kalang thamai ka doto no taton dio pai bu payo ana taton di rong gang ka to na khila mane na sare pas mas ni sako pulung no ana hai sare sako pulung pas mas ni bohok bosa sudang sudu borok phio gya ti promo thahnai CPM ni borok haibu phayo aida kami loli bazaro bohok gos rai genang no bu phayo hai